Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Kepenat meneh. Buri terus. Aku nang bapak itu mau ya. Dewean. Saka Saktia pidut lho simbah pilek lho. Sentrap sentrup Bunda. Lagi antri sholat di hotel ini. Saktia. Ya 3 minggu lagi Bunda pulang, oke? 3 minggu lagi. Nangis Bunda. Tungguin ya, doain Bunda. Simbah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mengucap ya Allah. Moga-moga Pariano sehat ya Allah. Suaranya bergetar ini. Jadi ini masuk angin berat ini karena terlalu lama nongkrong kemarin di Masjid Nabawi ini waktu Giran ini. Luar biasa. Ngeroy Pak Ismu ini. Wah, nanti abang ireng terus kan kasih. Waduh yuk. Fer, nah ini biar didahar Pak Ismu. Wah, gurumu, Masya Allah. Nah, rendangnya nanti siang, dapat kiriman 2. Selamat ya. Nah, luar biasa, tambah sukses Pak dia Pak. Cabangnya nambah, karyawannya ratusan. Kapan Pak Ismu sekeluarga diundang? Yang bakso Pajero, Popreksu. Mantap. Ini di kamar di Mekah. Alhamdulillah yang paling sehat Pak Tri Ismu ini. yang kepala sekolah Muga dan Muhi dulunya ini belum pilek, nah yang lain ini pilek semua nih. Jangan sampai pilek Pak, sehat Pak. Nah, ini malah kerukupan Pak Giran. Nah, ini saya juga mulai pilek dan batuk-batuk. Tapi ini alhamdulillah karena cuacanya luar biasa di Saudi ini. Kalau dalam kamar yang ditonton jamaah haji apa ada TV, tapi yang ditonton seperti ini. Oh full, Masya Allah, selalu live dari Masjidil Haram. Jadi kami yang jamaah ini diminta sih jangan maksakan diri ke sini. Karena 3 hari lagi kan puncak haji. Hari Senin udah berangkat ke Arafah, Mina sama Musdalifah. Itu butuh waktu sekitar 6 hari ya ini. Jadi ngelihat yang di jaraknya kurang lebih 2,5 kilo dari sini, dan melihat saja seperti ini. Terus sholatnya di mana? Bisa di masjid di hotel. Terus kalau rombongan kami malah bikin di lantai 10 itu di depan lift, gelar sajadah. Pokoknya semaksimal mungkin mengurangi aktivitas yang menguras fisik. Karena ini, wah ini penuh, luar biasa nih dahsyatnya kalau lagi musim haji. Nggak ada celah manapun. Ini mereka yang baru hadir mendarat ke Saudi, kloter-kloter terakhir, atau mungkin orang yang sangat-sangat sehat dan pengen tawaf berkali-kali. Jadi kalau yang jamaah hadir sudah kemarin awal, udah semingguan, 2 mingguan, diminta jaga kondisi. Sholatnya nanti setelah puncak haji udah selesai, baru bebas kalau mau ke Masjidil Haram. Gitu ya. Oh, patewake. Aduh. Mulai batuk. Semoga semua sehat nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya belum Bu, besok aja lah habis di Armusna baru saya potong. Nah ini lagi makan bareng tuh. Lawuknya sambel apa namanya Bu? Sambal tempe sama Tempe telur. sama telur, semua sama ngejuri sambal. Disyukuri Bu semua sehat di sini. Bapak aman Bu, terkondisikan.